Ơ ană tring drăng. Nao hloh tua pơ ia Đăk Bla, jăm dŭm kơi dơ̆ng, truh pơ plơi Phương Hoa, pơ tơkeng Nguyễn Trãi Kơphô Kon Tum. Ƀĭ ataih mơ̆ng đang Kơphô, mơ̆ng anŭn nao truh pơ grơ̆ đang tơlan glông bat, grơ̆ sang anih dŏ pơ anai, ha tơ ƀuh gô ŭm, đang ană plơi, plah krah đang Kơphô. Phương Hoa, hmâo ha tơhnal phara, tơhnal djŏp thơ anŭn, leng hmâo rai, ha thơ sao kê. Huai ngă hrăng, pah boh ană plơi. Tơkeng hmâo lô phŭn kơyâo sao kê, ngă yơ̆, hmâo dôm pơgam mơnga, ngă ƀâo phô. Ha dôm sang bơbŭng, ƀu pơ yă, tui thŭn bơlan, pơ Phương Hoa, hmâo tơnah dŏ hloi, djơ̆ plah krah plơi. Dôm sang anih mơ̆ng tơlan bat anai, čăp hmâo nao truh dŏ amăng jang. Ban mŭt, nao pơ tơlan čă rơna, nao truh pơ bơga, ngă brơi ta ƀuh hơboh plơi hơthơ, ta hơpơi. Pơ anai, rang hiong dŏ hơdơr laĭ, dôm tơhnal sao kê. Hơthơ sang bơrbĭt. Dŏ hiong ƀuh, ană plơi hơthơ ta mơmĭn, năng hơthơ ƀu hmâo hnal, djă hơget. Tơhnal pơ anai, ngă brơi rang dŏ kơčeng truh, klă anih bơga, dŏ hmâo lô hnă hnal sao kê, hmâo phŭn kơyâo prŏng, hmâo truh 100 thŭn. Rang rai truh pơ anai, thâo hrip tŏ, dôm tơhnal tơđăp klă tơkeng dŏ. Dŏ yŏ phŭn kơyâo prŏng, plah ƀiă tơtăng, dŏ hmâo pring kơ̆ng, pơ phŭn hla kơyâo hăn glŏng. Klă tơkeng bơga anai, rang hiong hơdơr laĭ, dôm tơhnal plah dŏ anih. Anih hmâo lô rơkơyâo čă, biă mơnga, hmâo phŭn kram tơpă, ngă tơwơ̆t rŏng năm, tui tơlan angin bơh. Hmâo yơ̆ phŭn boh đŏng glŏng, hơthơ hăn ngĭn, ha phŭn mơnga bŏ čă djŏp, dŏ rơwĭt phiă ƀuh. Dŏ rơwĭt boih, gô ta ƀu hmâo yua thŏng. Pơ anai ƀu thâo lač ƀu hmâo, dôm phŭn boh tơroh, tơga hmâo. Pơ anai hmâo lô phŭn boh kŏm. Hmâo bơboh, tŏ mơ̆ng phŭn, truh pơ hơjŭng. Gah yang wang kơđuh dreng. Hmâo găr ƀơ̆ng hiam, sam mơmih. Hiam hloh, pơjing mơ̆ng boh tơroh ƀơ̆ng, ta tơga blơi tŏ grơ̆ hrơi. Rai truh pơ bơga anai, djơ̆ plah krah Kơphô. Rang tơga ƀuh, dôm phŭn mơnga čă đang tui tơlan bat, bah tŭm phŭn rơ̆k. Klă bơga anai, ngă brơi mơnuih pơ Kơphô, tih rai truh, ƀu mah laĭ, yua bơang. Huai hrăng, čăp ngă brơi rang hơdơr laĭ, dôm tơhnal sao kê ƀu thâo wơr. Ră hmâo nao truh pơ Phương Hoa. Hmâo nao truh hơboh plơi bơang, dŏ plah krah Kơphô. Yua anŭn, mơ̆ng gah bơga ngă tơđăp. Rang tơga ƀuh sang glŏng. Bơbŭng sap gơč, rơkah kăn hmâo čă mơmâo. Sang anai, hmâo ngă tŏ mơ̆ng hlâo, thŭn 1830. Năng tui tơlan sao kê, pơ mơnuih Bình Định. Đơ̆ng ƀu găn glŏng, yua tơđăp mơ̆ng pơang. Đơ̆ng bơjĕ mơ̆ng tơlan blô. Yua dôm rơgŏng hmâo pla mơnga. Hơtŏm tơhnal djŏp sao kê. Pơ sang anih, ngă brơi hnă hnăn pơ anai, sơlơi bơang hloh dơ̆ng. Plah krah Kơphô Akĕt, tơlan hơdip dŏ hmâo gleh glar. Dŏ hơwơr, rang čang sô anih, huai ngă hrăng. Ƀu kal nao pơ ataih, nao truh pơ Phương Hoa. Hmâo anih djŏp thơ anŭn. Pơ anai dôm tơhnal djŏp sao kê, bah tŭm hnă hnăn, bơh hrâo. Dôm bơga hmâo tŭm mơnga. Hloh mơ̆ng anŭn, tih hmâo nao truh pơ Phương Hoa. Nao truh hă anih, hmâo ană tơring. Dŏ lô jang hoa. Mơ̆ng anŭn dŏ anai laĭ, tơhnal bơang, thâo ngă bơeng.